Welcome to today Fresh Manna, Vintage Friendship. Proverbs 18:24. Person wey get many friends, na bad friends e go turn. But one friend dey dey wey go hold your hand pass your brother. Friends na people wey we dey like to spend time with. God create us make we get relationship, both with people and with himself. Friendship wey we get with God, na him suppose to be the example for all other friendship. Which kind friends you get? Na which kind friend you be? Friendship, just like any other kind of relationship, na two-way rope wey suppose to strong well if e be true friendship wey get trust and common goal wey join together, as Amos 3:3 talk. True friends dey look out for each other, dey advise, support, encourage, defend, and use better influence take help each other, like Proverbs 27:17 yarn. You dey trust your friends? Dem trust you too? Like Luke 6:31 talk, it's na the golden rule for relationship be that. Vintage friendship mean say relationship wey don dey mature well, don pass many seasons, strong because of wetin una don share together and get correct godly foundation. E no just old, e don dey refined, e strong, and e get better value. Na like old wine wey don dey sweet well well as e don pass, don continue to age and don old. Friendship need make person dey water am, so e go grow, dey shine well well. If na only one person dey give for friendship, e no go last. People dey jam together for different reason, and sometimes e go scatter when dem no see say the friendship no really make sense, or just dey like that, or e dey spoil things, as we see for 2 Corinthians chapter 14. Make you check am. You like the kind of friends wey you get? Dem fit support and give correct advice, or dem dey just do anyhow and fit mislead you, as Proverbs 25:19 yarn? Proverbs and Ecclesiastes 4:9 to 12 get correct advice about how person fit choose friends and benefit from those wey waka your path. If you dey think say you need wise friends, dem fit follow your road. Na true talk be that. Make you see Proverbs 11:13 to get more. You no need talk talk friend wey no fit keep your secret. As person dey find friends, most people dey look for who go make dem feel good. But na lie be that o. Because say that one be the most important thing if you want to get anyhow friend. People wey dey make you feel good fit no be better influence, or dem no go even get your best interest at heart. Some friends fit change the waka of our life. If your friends wise or dem mumu, na so your life go be. Like Proverbs 13:20 talk, because na wetin person know, e dey teach. Make you choose your friends well well. Look for people wey fit advise you, show you better example, and help you make your life better. Some friendship don last for years and still dey go strong. My own oldest friendship don reach 35 years. Sometimes we no dey even dey check in on each other for a long time. But when we finally talk, e go be like say we just talk yesterday. And when we talk so, na to encourage each other, as 1 Thessalonians 5:11 tell us. How about you? Na which one be your own? You get friends wey don pass test of time, distance and wahala? If you no get o, make you no worry. One person wey dey happy to call you friend, even when you no want am, na Jesus. Na him be the friend of sinners. Na him no go gossip your matter. He no go judge you. He no go compete with you. He even don die for you already. He wan make you be him friend, so he fit shower you with love, care and blessing. If na this kind friend you want, na Jesus you need. Jesus dey ready to give friendship to everybody wey obey am, as John 15:13 talk. Find friends wey no dey fear to tell you the truth, wey go move you close to God, and wey love you as you be, as Proverbs 17:17 talk. Find friends wey go help you to grow and become better version of who you be right now. Because no matter what, you need better friendship. And na wetin we dey call vintage friends be that one. Powerful, correct friendship. Make you come think of this reflection question. How your friendship with God dey affect how you take dey relate with other people? Which kind friends you get now? Dem dey help you grow for God? How you dey know when friendship don spoil or e don reach the end? How you go take show Jesus own kind of friendship give other people today? When you think of these things, when you come pray, your prayer go come be, "Baba God, thank you as you call me your friend. Help me make I dey behave like you, dey be better friend for other people and to be better friend to my own people too." For Jesus' name, na I ask this one. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touch life. You fit support this ministry for two different ways: to share the message on your platform and with your contact to spread the word, to sow a financial seed to continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Or you fit follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MDVO, for WhatsApp na Fresh Manna channel. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact more lives for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.